Nijang Karbenglong Amri Constituency Lower Amri Terang Nokorarong Karirong Pharpia Phan Sorkar Pen Kipipon PMAY JHMSO Contractor Tumpen Kikim Kechok Che Lapen JE Lapen Gram Savak Dhon Singh Teronatum Kachelangdun Kipang Krejok Hemso Kilongve Kabang Pi Karirong Pharpi Pen Pinangan News Channel Long Lam Thi Chepaklang Thekpon Long Si Karbenglong Thomas Councilium Di Uping Maslai Pen Adimaklong An Humri Dam Labang Solong Amri BJP Mondal President Saben Ronghi, VDC Chairman Sart Helek Thelapen, Norul Teronatum Pen Adimaklongan Palidamlong. Alangli EMD Uping Non Lapuson Rarapan Kemathapen, Adimaklongan Kahumri Pon Thekapot Alangli Pan, Havararatum Kachuru Padupondong. Lason si Amri Constituency along ki claim kidam kisai oilapen kichok chi a contractor doana phan pusitame EMD Uping Maslaya hin pensi langchari pon popusi chirok tok araratum ningchepathe rimti padopon Chinthong pen himari rong par Karbinglong la